Gutsimbataza impano yanje ni guharanira Uburundi bwifashe muri 2040, hanyuma Uburundi buteye imbere muri 2060. Ico nico civugo c'ibirori ry'ihiganwa ry'isabukuru y'imico kama, kwinonora imitsi, imyuga n'ubuhinga mvabwenge ku rwego rw'intara ya Bujumbura, vyabereye muri komine Mutimbuzi kuri uwu wa gatanu, igenekerezo rya 16 Myandagaro umwaka wa 2024. Buramatari w'iyo ntara ya Bujumbura, Enjeniyeri Desire Nsengiyumva, muri iryo higanwa yamanje kwibutsa abenegihugu imbonakazoza y'igihugu. Umwe wese agira ihangiro, arabe ati je mu 2040 nzoba meze gute? Birashoboka ko uyu munsi wigira ngo ndakenye, none uzokwama muri ivyo gushika ryari? Birashoboka ko uyu munsi mbere ugenda n'ibirenge bisa, none mu 2040 uzoba wambaye ikirato gisa gute? Birashoboka ko uyu munsi wivuga ikirago, none mu 2040 uzoba wivuga iki? Vyose bihera mu mutwe. Banyakuba mwese muri hano, hindura ingendo, mwiyumvire ngene bizoba bimeze mu 2040. Mbere woshobora guca wiyumvira ti mbega jewe iwanje mu 2025 bizoba bimeze gute? 2030 iwanje mu rugo rwanje bizoba bimeze gute? Rero ivyo vyose kugira tubishikeko bisaba ko twese duhindura ingendo, tukikuramwo ubunebwe, tukaja ku bikorwa. Ikindi abantu twiharaje muri ino ntara ya Bujumbura, turakengera ibikorwa, aho tugenda turabigaya, ukavuga ati ibi ntavyo nokora, mugabo wanga kubikora, ariko abariko barabikora bazoguterana imbere, uzosange bagize izindi ntambuko, bageze kure, nawe uciraba ngo ivyo ntavyo nokora. Yaciye abamenyesha ko ata muntu n'umwe adafise impano, aterekana ivyo ushoboye, aho ugeze n'ico Imana yaguhezagije mu mpano zawe. Iki gihe nk'iki c'isabukuru dutegekanya mu ntara ni ukugira ngo twese tuve mu munyota tuje ahabona, kugira ngo twese tuve mu munyota tuje ahabona. Utegerezwa kuja ahabona, ukagira intambuko, ejo ukazosanga ugeze kure. Bisigura rero yuko ata muntu n'umwe adafise impano. Niwaguma rero winyegeza, nta n'umwe azoyibona, kandi nawe uzoguma wikengera ubona ko ataco ushoboye. Bisigura rero yuko ibihe ngibi mubironse, haguruka, erekana ibyo ushoboye, erekana nawe aho ugeze, erekana nawe icyo Imana yaguhezagije, ugerageze winyegaze, wumvirize ati mu by'ukuri Imana yampaye iki? Hanyuma niwasanga kihari, kuko nta n'umwe yimye, uca ugihagurutsa kigufashe gutera imbere, kandi uca ugishyira imbere, hanyuma kize kugufashe guhagarara neza mu 2040, 2060. Kubakwa ari ikintu cyiza cyane, kuko niwaguma winyegeza ntaho bizodushikana. Reba musitanteri, ongera mwururuke mukure abantu mu cyaro. Ba musitanteri, umwe mwururuke, murafise abahanuzi babijejwe. Genda hariya mu cyaro, bariya nyene baguma binyegeje mubakureyo, baje ahabona, mubahiganishe mu makomine, hanyuma muronke n'aho muzana guhiganishwa mu ntara, kuko impano ziruzuye. Hariyo abatambakazi bajya banyuma bazanira amatambi, erega birabugura mu mutwe n'usaje agaca abona neza ko hariho abamubabaye, bamubona n'ibintu vyiza cane. Nayo uko barushanije nuku: Floris Giramahoro w'Imukike, Frederic Hakizimana w'Imukike, Birutse imetero 800. Floris Giramahoro w'Imukike, Fils Joye Dusengimana w'Imugongomanga birutse imetero 1500. Fils Joye Dusengimana w'Imugongomanga, Fleury Hakizimana w'Imukike birutse imetero 3000. Mu bigeme, Audrey Bayubahe w'Imukike, Christella Nkeshimana w'Imutambu birutse imetero 3000. Mu bahungu, Blaise Iteriteka w'Imugongomanga na Odifax Yamuremye w'Imutambu birutse imetero 5000. Mu bigeme, Audrey Bayubahe w'Imukike, Christella Nkeshimana w'Imutambu birutse imetero 5000. Mu bahungu, Paterne Mukeshimana w'Imutambu, Blaise Iteriteka w'Imugongomanga birutse imetero 10,000. Mu bigeme, umupira w'amaguru, intsinzi yatahukanye umugwi w'abigeme wo muri komine Mutimbuzi hamwe n'umugwi w'abigeme wo muri komine Kabezi. Umurisho, intsinzi yatahukanye abo muri komine Mutimbuzi hamwe no muri komine Nyabiraba. Intambo z'abigeme, intsinzi yatahukanye abo muri komine Mutimbuzi hamwe n'abo muri komine Nyabiraba. Umuyebe, intsinzi yatahukanye abo muri komine Mutimbuzi. Intambo z'abatwa, intsinzi yatahukanye abatwa bo muri komine Mubimbi. Kwivuga amazina, intsinzi yatahukanye uwo muri komine Mukike. Ubuhinga mvabwenge, intsinzi yatahukanye uwo muri komine Mubimbi. Miss Bujumbura, intsinzi yatahukanye umwigeme wo muri komine Mutimbuzi. Muri iryo higanwa, abarushije abandi bakaba baronkejwe ibahasha y'amafaranga yo kubatera intege. Radiyo.